Kids. Oli si burung hantu penjaga malam. Di hutan yang damai, tinggallah burung hantu kecil bernama Oli. Oli selalu tidur di siang hari dan bangun saat malam tiba. Setiap malam, Oli terbang keliling hutan untuk melihat dan menjaga teman-temannya yang tidur. Ia selalu berkata, "Tugasku menjaga malam agar semua bisa tidur tenang, tidak ada gangguan." Suatu malam, ia melihat api kecil di semak-semak. Oli segera terbang ke rumah rusa, si kepala hutan, untuk membangunkannya. Rusa terbangun dan segera mengajak hewan-hewan yang lain memadamkan api. Dengan kerjasama, api pun berhasil dipadamkan sebelum membesar. Semua hewan berterima kasih pada Oli yang sigap melihat bahaya. "Tugas kecilmu sangat penting untuk kami semua, Oli," kata kelinci sambil memeluknya. Sejak saat itu, Oli makin semangat menjalankan tanggung jawabnya sebagai hewan penjaga malam yang dipercaya teman-teman hewannya. Setiap malam, ia tak pernah lelah terbang keliling hutan dengan mata waspada melihat bahaya di hutan. Ia juga suka membangunkan hewan yang lupa masuk rumah saat malam datang. "Terima kasih sudah mengingatkan dan membangunkanku, Oli," kata tikus sambil menguap. Teman-temannya kini tahu, meski kecil, Oli punya peran yang sangat besar untuk makhluk hidup di hutan ini. Pagi hari, Oli pun tidur dengan tenang karena tugasnya sudah selesai. Ia pun tidur karena sudah lelah menjaga hutan semalaman. Saat siang datang, anak-anak hewan sering bercerita tentang Oli sang pahlawan malam. Oli tak suka dipuji, ia hanya ingin semua hewan merasa aman dan bahagia. Ia tahu, menjaga bukan soal besar kecil tubuh, tapi besar hati dan tanggung jawab. Dan sejak itu, setiap malam di hutan selalu aman, karena Oli si penjaga malam. Tanggung jawab kecil yang dilakukan dengan hati besar bisa menyelamatkan banyak hal.